Nuugiaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik Karsi Bingoratta eqqugassat tamaavimmik eqqorneqarnikuupput, taamaattumillu ullumikkut makitsissanngilagut. Kisianni pisarnitsitut maani isersimaqatissannik pulaartoqartussaavugut. Taamatullu aamma nipilersortugut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3 ingerlattussaavagut. Taakkuli aallartinnginneranni unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Tassa kingullermik Qasigiannguaniinnikuuvugut, ullumikkummi sumiissuugut. Uummannaq. Taava tassa imaappoq massakkorpiaq Uummannamiittariaqarputit nunaqarfinniluunniit eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ilissuarput. Taassumalu ataani kommentarerlutit telefonnummerit sianerfissarput allallugu peqataanissannut nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartittussaapput. Peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4.000 kroner, 6.000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Johannes, illit inuunerni arlaatigut pingaartitaqarpit, imaluunniit soorlu oqariaatsit arlaat pingaartitatit suuppat? Oqariaatsit assigiinngitsorujuit nalunngilakka tassami. Ilai uannut attuumassusersinnaanngikkaluarlugit soorlu mikisut nalunartunuku. Tamakkukuju nalunngilakka mikigallarama. Kisianni massakkut sulianik tunngatillugu guitarertorujussuugama, musikskolimi aamma sulisarama. Taava Danmarkimi tikeraartoqaratta Mikkel Andersenimik atilimmik. Klassiskimik guitarertartoq. Taava taassuma erinnamik ajoqersuunnikuugaminga nuilersoq qilaa seqinersuaq qanoq atussanerlugu. Taavalu meeqqanut qanoq atuartitsissutigissanerlugu. Taanna uanga tassami. Uanga arrangereerakku aaqqissuullugu qanoq atorneqassanersoq nalunarpallaamik meeqqanut nalunarunarpallaamik aaqqikkakka oqarfiginikuuaanga less is more soorlu. Annikinneq tassaavoq isumaqarneq. Taanna massakkut attappara. Aa, torrak. Mali, illimmi inuunerni pingaartitatit suuppat? Aalajangersimasumik pingaartitaqanngilanga kisianni taamaallaat eqqaakkulaarnerusukkut. Arlaat kinaluunniit eqqanniit eqqissisimassasoq eqqissillaalu inuussallugu. Taakkuunerup. Uagut illimmi? Oqariartaat ataaseq nalunngilara anorisaallugu quisissanngilatit. Kisianni imatut uanga paasisarpara, inuk kinaluunniit naapinnikuunngisat isumannik inissereerlugu, uffa inuttaanalullugu inissereertarnagu, soorlu utertoqartarami ilaatigut ajortumik, soorlu inoqatitit akuerikkit taamatut isumaqartillugu. Aa, torrak. Glenn illimmi? Inuunermik pingaartitatit illit suuppat? Tassa, nuannaarneq, nuannaartitsinerlu inoqatimik taavalu akisussaaffeqarneq, saniatigut suliaqarujoorneq, pinnguartitsineq. Taavalu aamma anaanaga. Aa, nuanneq. Tassa unnummut pulaartussatta ilaatigut tamakku tikittartussaavaat, kikkuunersullu takoriartigit. Qallunaat Nunaanniikkaangami qallunaajusarpoq. Inniikkaangamilu kalaaliusarluni. Pulaartussap siulliup apeqqut kinaassutsimut tunngasoq ukiorpassuit soqutigisimavaa. Maannali tamanna killilerpaa. Ukiut arlallit Danmarkimi najugaqareerluni maanna nunatsinnut uterpoq nuannaarutigilluakkaminik. Tassaavorlu Aka Hansen. Apeqqut kinaassutsimut tunngasoq pulaartussap aappaata aamma ukiorpaaluit sammivaa. Maannali tamanna anniaataajunnaarluni iluaqutinngorpoq. Inuunerminimi aqqusaakkani tunngavigalugit suliniutinik arlalinnik ingerlataqarluni. Taannali aamma aliikkusersuillammattut ilisarisimavarput, tikilluaqqusiuk, Piitannguaq Alaufsen. Aka Hansen aamma Piitannguaq Alaufsen. Tamassi tikilluaqquttooritsi. Qujan. Qujan. Aka illit filmiliortartutut aallakaatitassiortutut ilisarisimavatsigit. Taakku tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Uu. Asukiaq nalunartaqaaq kisianni. Aa. Tassami. 87-ernisaavunga, taanna eqqaasinnaavara. Aa. Marlunnik meeraqarpunga. Maannakkullu Nuummiullunga. Aa, suu. Piitannguaq illit aliikkusersuisartoq aamma eqqarsaatissiisartoq. Ilisarisimaneqaatitit taakkua. Tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Ilisaritittarnikuuvunga qangarsuarli qanoq soorlu arlaat kutaarninga atini taappunga atera taagukka oqartarpoq nalunngereerpakkit. Taava qanoq ilaanni nalunartarpoq ilisaritissanerluni imaluunniit ilisaritissinngitsut soorlu taava. Aa. Tassami namminerlugu ilisaritiuittorujussuuvunga ilisareertaraminnga qanoq ila. Oqarputit ukioq manna anguniakkatit pingaarnerit tamaasa angusimallugit. Suu. Taakkuuku suut? Tassa, siorna immaqa decembarimi, fjernsynikkut Grønlandikkut aallakaatikkaat takunikuugakku, Aasianni utoqqarnut agguaasartut, sapaassuit siullianni puussiaaqqamik. Taava oqaluttuariarma isumaqaleriataarnikuuvunga, ima, taanna oqaluttuaruma tiguartigaarama, ukioq manna panikaassiassaat tamaasa akilerniarlugit tassa kaangiaqqallu pajuttortaramik aamma. Taava qanittukkunni novembari immaqa, ingerlanerani immaqa sianeriataarami suli taanna isumagineriga. Taava akii paasiniarakkit akikinnaarpallaaqigakku imaattoq kalerrikkakku taanna tunniuttagaq tamaat tunniussagukku qassiissagama imaluunniit qassit missaaniikkami taariarmagu taava pilersuisoq Pisiffillu Aasianni attaveqarfigipallakkakkit. Taava taakku innuttai takutitsiffigigalugit ilaqutaalu taava qujanartumik aamma rally ilanngukkami taamanikkut. Taava taamaalillunga, una Taassuma isumassarsisumut Hjørnemut, tunngatinneruara, taamatut utoqqarnut tapiigama tassa 9573 koruunit taperpakka ukioq manna. Tassa taanna siunniunnikuusara imaallaat angininngorlugu tunniuppara ukioq manna. Taavalu ukioq manna 45-liinikuugama taava imminut neriorsornikuugama ajaappiartaassallunga. Taava ajaappiartaarpunga imaattoq. Aamma tuuaami. Kusanaq. Una tunissutigereernikuuara imaattoq Jeremiassimi Ukkusissarmiu. Taava Christian Flymut suliaritillugu taamaalillunga ajaappiartaarpunga 45-liigama eqqarsaatikka piviusunngorput. Kusanaq. Joo, kusanartupilussuuvoq. Aka ilinnut saariarutta. Ukiut tallimarpassuit Danmarkimi najugaqaqqammerputit aatsaallu Nuummut uterlusi. Qanorippa uterluni? Iluaq. Ja. Nuanneqaaq uteqqilluni. Kisianni tassami Danmarkimiinneq aamma nuannersorujussuugaluarpoq. Tassami atuarlungalu allanut suliaqarnikuugama. Sivikikkaluarluni kisianni ilaanni sivisulaartarnikuuvoq. Qanoq. Angerlarsernertarluni. Oqarputit aamma kinaassutsimut tunngasoq sivisuumik eqqarsaaterniittartoq. Aamma ilisaritissamik aamma ilanngunneqarpoq. Danmarkimiikkaangavit qallunaajusarputit, Kalaallit Nunaanniikkaangavit. Naa, killormut, ila taamatut. Ja, aamma. Kalaallit Nunaanniikkuit qallunaajuvutit. Taannaana qanoq nassuiarsinnaavigit? Assut immaqa maannakkut inituallaanngikkaluarpoq kisianni immaqa Danmarkimi, imaat, ila Danmarkimiikkaangama siornatigut. Immaqa massakkulluunniit. Imminut ilisaritittaarama ila Kalaallit Nunaanniinneerpunga. Taava tamatigut oqartarama, nå, kalaalerpasinngingaaravit. Alla, tassami. Ilaatigut aamma oqarfigitittarlunga, du kunne godt ligne en færing eller en islænding. Kisianni ila. Maannakkut oqaannartarpunga kalaaliuvunga. Taamaappasinngikkaluarlunga, tassami. Isikkutigut taamaappasinngikkaluarlunga kisianni kalaaliuvunga. Taava aamma Kalaallit Nunaanniikkaangama. Soorlu pisiniartitsisoq akilileraangama oqarfigitittarama, skal det være på Beløbet, taava aamma nalinganut akigaangama, taava, aa, isumaqarlunga qallunaajusut. Tassa ulluinnarni imaat naapittaqaara taanna. Suu. Una kinaassuseq eqqartoriaratsigu, immaqa takulaarutsigu suliarinikuusat kinaassutsimut tunngasoq. Uanga Hansenimik ateqarpunga, 27 ukioqarpunga. Aarhusimi inunngarpunga. Anaanaga kalaaliuvoq, ataataga qallunaajuvoq. Hvorfor får jeg altid at vide, du ligner ikke en grønlænder? Kan man godt ligne en rigtig dansker? Hvordan ser en rigtig grønlænder ud? Ligger ens identitet i det sprog, man snakker? Eller det sprog, man tænker på? Sooruna inuit isumaqartartut? Aatsaat kalaallisuugaluarlunga. Jeg er født i Danmark. Kalaaliusoq. Jeg har en grønlandsk mor og en dansk far. Jeg er opvokset både i Danmark og i Grønland. Kan man godt ligne en rigtig dansker? Altid at vide, du ligner ikke en grønlænder. Når jeg er i Danmark, så bliver jeg opfattet som en grønlænder. Og når jeg er i Grønland, hvorfor er jeg født i Danmark? Det sprog, man tænker på. Kan man godt være halv dansker og halv grønlænder? Assa, torrak. Una suliarisimasaq qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Ja, imaattoq aperitikkama oqallinnermik peqataarusunnerlunga, imaattoq pillugu. Reconciliation. Qanormaa kalaallisut taasarpaat? Aappi paasivara suna pilerit. Ja, Kalaallit Nunaat Danmarkillu ila, tassami. Namminersulivinneq taanna pissappat taava ila qanoq nassuiaasassanerpara. Kisianni tassani eqqartorusukkakka, kalaallit amerlasuut akutaagamik. Kalaaliullutik qallunaajuullutik. Taava uanga aamma nammineq taamaakkama. Taava taanna eqqartorusullugu. Ilaanni kippaqilaartarami, kalaaliuvutit immaqaluunniit qallunaajuvutit. Kisianni taava eqqartorusullugu, tassami. Uagummi. Kalaaliullutalu qallunaajusut. Aa, taanna eqqartukka saammaassaqatigiinnissamut tunngasut. Aap, ila. Ja, aap. Aap, ataatsimiititaq, aap. Una oqaatigiga ila ukiorpassuarni kinaassutsimut tunngasoq taanna sorsuutigisimagit immaqa taamatut oqarsinnaavugut. Qanorippa, qanoq ingerlappiuk taanna kinaassutsimik ujartuinermut immaqa tunngasinnaasoq? Suli immaqa ingerlappara. Kisianni nalunnginnerulerpunga, maannakkut imminut nalunnginnerulernikuugama. Taava tassami. Inuit arlaannik oqaraangat nalunngiinnartarpara kalaaliuvunga, kisianni qallunaajuvunga. Taava akutaavunga. Taava siullermik maannerusarama tigullugu, at qanoq nikallorlunga, immaqaluunniit nuanniigalugu taamatut oqarfigitikkaangama. Maannakkut nalunngiinnartarpara, ja. Illinut isumat uanga nalunngilara kinaanerlunga. Aa, så uterfigeqqissaarpara aamma taanna. Piitannguaq, illit aliikkusersuineq oqalugiarneq eqqarsaatissiinerit qanoq inituutigippa illit inuunerni? Ukiut tamaasa angalasarpunga, ukiut tamaasa aliikkusersuiartortarpunga, ukiut tamaasa aamma pikkorissaasarpunga inuttut ineriartornermut taavalu aamma ukioq manna aamma meerartaajaarsimasut perorsaanermullu pisariaqartitsivoq aamma kursuseqartippakka. Tassa initoorujussuupput. Nammineq eqqarsartaraluarpunga uanga suliffinni ineqarama massakkut. Nammineq ineqaraluaruma sulinanga taakku aallunnerusinnaagaluarpakka taava nammineq tilbudiliortarlunga kisianni massakkut ernumasanngilanga saaffiginnittoqartuaannarmat saaffiginninnissaa utaqqisarpakka. Taakkua aliikkusersuiartoqqusisut imaluunniit pikkorissaajartoqqusisut. Una oqaatigisat inuttut ineriartorneq tassami inuttut ineriartornermik pikkorissaasarnissaq suna aallaavigisarpiuk? Taamatut pikkorissaagaangat. Ullumikkut uannut qiviassasunga massakkut killiffinnut. Taava massakkut inuunermi, inuunitsinni amerlasoorparujussuusugut pisimasuniinnermik. Taava pisimasut pissutigalugit kamaqarneq, aliasoqarneq, assigiinngitsorpassuit nammallugillu ingerlaniarsarigatta. Taava kisianni ullumiikkumiikkaluarutta qanoq oqassagunarpoq soorlu massakkorpiaq ila uanga ajornartorsiutissaqanngilanga. Massakkut maaniippunga eqqissillunga oqaluuterujoorpunga. Taava ajornartorsiuteqanngilanga kisiannili inuunera qiviarukku ajornartorsiut tigusinnaasakka assigiinngitsut uanga nammappakka. Kisianni uanga akisussaanerpaavunga ullumikkorpiaq misigissutit qanoq atussanerlugit. Illit oqaatsitit nuannissimappata uanga qanoq tigussanerlugit uanga namminerpiaq akisussaasuunga. Taanna imaattortikkusuttarpara. Illit pisuutitassaqanngilatit massakkut inersimasuuguit, anaana pisuutissinnaanngilaq, ataata pisuutissinnaanngilaq, qatanngutit pisuutissinnaanngilat, aappa pisuutissinnaanngilat, taamatut inuuneqaruit, illerpiaq pisuutit taama inuunermi inissisimanngillat. Tassa pisuutitassaqanngilagut. Aa, ila, taamaakka. Taassuma nangeqqippallaannginnerini. Aliikkusersuisarnerni inuttarisartakkat aamma nuannarineqartupilussuaq, Ulliarsuaq aapasoq. Taanna immaqa takoqqaalaarallarutigu. Aanakkut-ai, uanga ateqarpunga Ulliarsuaq Aapasoq. Soorlu nalunngikkissi kasuttartukasiugipput. Hiustermi atorniariga hip-hop trommedans. Nuann. Piitannguaq, ullumikkut Ulliarsuaq Aapasoq takorpiarneq ajorparput, maanna takuneq ajorparput. Sumiittoruna? Tassa qassimi pinerpa. Takkuteqaramili nuannarineqaannaavikkami qanoq pinerpa ilaa soorlu nalliuttorsiortut arlaat imaat aliikkusersueqqusippata taava aperisarami ilaanni sunami takutissagakku taava Ulliarsuaq. Taava Ulliarsuaq taamanikkut nuannarineqartorujussuuvoq. Taava ukioq qassinngoralu qattuttorakku Ulliarsuaannaavissuaq soorlu takutittoq. Taava taamanikkut Simon Løvstrøm Mooqqumut, Sermermiuni sulisoq Ilulissani. Taakkua nannuut qarliit tunniukkiartarput Ulliarsuaq toqoq. Taama toqoq. Kisianni immaqa ukiut pingasut nannuni qarlini pisinikuugaluarpunga uummarteqqinniarlugu. Taama eqqarsarlunga taava kisianni una maakassanik nassaartariaqarama uummartitsisussamik. Taama eqqarsartunga. Immaqa maakaqarluni uummarteriarsinnarlugu pinnguartillugu taalersuusimassaaq. Aa, pissanganaq. Ila. Pissanganaq. Massakkut nipilersortunut saalaariarta, kinamita ullumikkut pulaartuua. Uangaana erinagivissuunngitsunga. Unnummut nipilersortut pulaartussaat imminnut taama ilisaritippoq. Taamaattorli nipilersorneq, erinarsorneq, erinniorneq taalliornerlu qatanngutinilu aalluttuarpai. Taassuma takutikkusutaasa annerit ilagaat nipilersortartuugaluarluni imigassamik atuisuusariaqannginneq. Taanna tassaavoq Nukannguaq Zeeb. Meeqqat manissumisaannikkuma. Titartarusulluinnarpunga. Qaajasut aamma nivinngarlugit. Kusassaarusulluinnarpunga. Illilli sorliup upeqqummatit. Takkuttuarsinnaliinnarputit. Anorrit nukissuisa artunga. Supuinnarsinnaanngorlugit. Anorlertikkusuppiuk imaluunniit siallertikkusuppiuk naamiluunniit. Orpinnguit tunuinnarlugit. Puilasorlu qatagiinnarlugu. Uffa qangali takoqqusaa. Utoqqartavimmi oqaassutiga. Ilaarsiinnartassanngitsunga. Paasivara kinguniinnaatigut. Kajaattariaqanngilluinnarlunga. Kiisami tassami orpinnguit. Suujunnaartussaannginnami. Allaaqqeqimmammi ullaassami. Qujassutigilluaraavippara. Anorlertikkusuppiuk imaluunniit siallertikkusuppiuk naamiluunniit. Soormi akerliunnarpit suussallutit uffa utaqqigitsigit qaaniarit. Anorlertikkusuppiuk imaluunniit siallertikkusuppiuk naamiluunniit. Anorlertikkusuppiuk imaluunniit siallertikkusuppiuk naamiluunniit. Maannakkullu SMS siullernaavoq. SMS 171702 aallartippoq. Unnuitsimilu makitaasoq tassaavoq Pavia Christiansen Maniitsuminngaanniit. Nukannguaq Zeeb, ingilluarit. Qujan. Una orpinnguit aatsaannguaq atukkat. Aap. Qanoruna oqariartuutilik? Taalliorama imaattaraluarpunga nammineq nassuiarusunnagu tusarnaartut nammineq soorlu eqqarsaatiminni inississagaat. Kisianni nassuiaasinnaavunga. Ukununnga tunnganeruvoq soorlu immaqa inuusuttunuunerusoq oqariartuuteqarusuttaarama, inuunermut tunngasumik, assersuutigalugu una ilaatigut oqariartuutigivaa malerutiinnannginnissaq. Soorlu meeraanitsinni peroriartornitsinni oqaaqqissaarneqartarpugut arlaanni ilannguffigisariaqanngisatsinnik. Taava kisianni pissanganartorsiukujulluta taava malerutiinnartoorsinnaasarpugut. Taava taanna oqariartuutigivara soorlu malerutiinnartariaqanngilagut nammineq soorlu namminiussuserput eqqaamallugu. Taavalu soorlu uku aamma pivakka aamma soorlu aallaqqaataani ilaa sioqqat Maniitsup titartaarusuttarpugut sioqqani. Imaluunniit qaajasut aamma ilannguppakka assersuutigalugit kusassaatit atorneqartarmata. Taava inuttut aamma nammineerluta aamma kusassarsinnaasaratta. Uffa kusassartariaqarnata soorlu namminiussuseqaratta Taamaammat kusassarnata nammineq piinnassasugut. Soorlu taamatukanneq. Suu. Una aamma oqaluttuassartaqartippat tulleriit aallartikkiartuaarnerat qatanngutigiillusi nipilersoqatigiittalernersi. Aap. Qanoruna oqaluttuassartaqartoq? Meeraanitsinni nipilersortartuunngilagut, timersortaratta. Taava kisianni Qeqertarsuarmi peroriartoratta nipilersortartoqaalukkami. Taava tassa tusaajuaannarluta ingammik sapaatip akunnera naanerani. Taava tassuuna soqutiginnikkiartuaalerpasippugut. Ingammik uanga nukara, Sakuan qaninneq, marluulluta. Taava inuusuttuaranitsinni nipilersorniakujuttalerpugut immikkut. Taava kingusinnerusukkut marluulluta allanik nipilersoqateqartalerluta. Taava taalliorniakujuttaleratta isumassarsivugut qatanngutigiilluta nipilersoqatigiittarniarluta. Taava nukarlersarput malinnaarusaartarami. Taava taanna oqarsinnaavunga immaqa pinngitsaalisaalluni nipilersortartunngortitaavoq. Illortaqaratta nipilersortartumik, trommeqartoq taamanikkut elektriskit torragilutigit angajoqqaatsinnut qinuuvugut pisiarissagaat, oqarluta nukarlersarput Hansioraajuk tassa trommissatit ilinniarniarit trommertartunngorniarputit. Taava taamaalilluni massakkut bandiuvoq. Aappi. Akiilinnut uteqqeriarutta. Kinaassutsimut tunngasut taanna eqqartugarput. Kinaassutsip suliarinerani oqarputit aamma kalaallisut oqalunnerulersimallutit. Qanormita taanna ingerlasimava? Imaat Danmarkimi inunngorpunga. Kisianni taava Sisimiunut kuisillungalu apersortinnikuuvunga. Taava uteqattaarnikuuvunga Danmarkiminngaanniit Kalaallit Nunaannut nuuttaqattaarluta. Tassa meeraanera tamaat. Taava Danmarkimiikkaangama, tassa kalaallisut oqaluppiarneq ajorama. Taava katakkiartuaartarnikuugami. Ingammik inuusuttuaraallunga Danmarkimi, qanoq 10. klasseriarlunga taava gymnasiarlunga taavalu high schoolerlunga. Taava ukiut tallimat tassani Danmarkimiillunga kalaallisut oqaluppiannginnama. Uterama soorlu eqarnaruloorluni kalaallisut oqalunnissaq. Taava kisianni qujanartumik taamani KNR-imi suliffittaarama inuusuttorsiutinik aaqqissuisuullunga. Taava ullut tamaasa kalaallisut tassami oqalunneq tusaallugu, imaat sungiukkiartuaarlugu nikuara kalaallisut oqaluttaleqqillungalu. Kisianni qanoq artornarnikooqaaq. Kisianni oqarputit ilimagisarninngaanniit oqinnerusoq. Ii, imaattoq tassami. Qaangigassaq ila tassami. Siullermik ukiorpassuit oqalukkusunneq ajorama tassami. Imaattoq fjernsynikkoorlungaluunniit imaluunniit arlaannik tusagassiortunik aperitikkaanga. Aha, Malik Kleist taamani suleqatigalugu. Malik apersorniarsiuk. Taama, qanoq. Taamaannikuugama. Kisianni taava una saqqummeqqammertoq aallakaatitassiaq inuk ilisaritillugu. Siullerpaamik tassani saqqummerpunga kalaallisut oqalullunga tassami. Nammineq nuillutit. Nammineq nuillunga. Taanna pissangagernikuuqaara qanoq pinerpoq. Nuannersorujussuupput aamma taakkua. Qujan. Unami taava una kinaassutsimi ujartuineq suminngaanniit una aallaaveqartoq? Asuki. Naluara. Kisianni immaqa inuusuttuaraalluni ila inuit allat isumaat, qanoq. Isumaqartippallaartoortaratsigu. Inituallaartillugu soorlu. Tusarpaa arlaat taamatut oqarsimasoq uanga pillunga. Taava ila taama immaqa taanna naluara. Suu paasinartorujussuuvoq kisianni. Piitannguaq illit aamma kinaassutsimut tunngasumik suliaqangaatsiarnikuuvutit ukiorpassuarni. Suu uanga taamani inuusuttuarannguullunga uanga qujasarpunga siusinaarlunga ajornartorsiutissanik inuuninni tunineqarsimagama. Naak ukiorpassuit ajornartorsiutiginikuugaluarlugu musiqqaagernikuullugu kisianni taamanikkut inuusuttuaraannguallunga, ilaanni pingasoriarlunga toqukilliganiinnikuuvunga taama misigalugu. Taava taamanikkut maqaasisarpunga kalaallisut allassimasunik eqqarsaatissiisinnaasunik. Taamaammat nammineersinnaanngorama Facebookilu saqqummermat, Facebooki atornikuuara eqqarsaatissiinermut inuunermut nakkaannassanngitsugut. Imaluunniit inuunerup atortitaanut imatut pisariaqanngitsugut arrattuusilluta inuunermut. Kisianni tassa misigissutsit tamaasa ilikkareerlugit nunamut pinnginnatta. Misigissutsit nutaat uatsinnut takkukkaangata ilaanni assororfigisaratsigit. Taamaammat nammineq ilisimasaqaleriarama taavalu ilinniarnikuugama aamma perorsaasutut. Taava eqqarsaatissiissutinik una uummatinni ilinnut saqqummersinnikuugama. Tassaniipput assigiinngitsut eqqarsaatissiissutit inuunermi atukkanut nakkaannannginnissamut tunngasut. Tassa taakku imaat, qanoq. Pingaartittorujuara uanga inuuninni inuunermut ajorsartuusissanngitsugut imaluunniit inuunerup atortitaanut sunulluunniit ilaanni una tikiasuaarsuusaratsigu inuttut ataasiakkaatut, misigissut sunaluunniit oqimaat takkuppat imminut nalligeqqaarujussuarluta aasiit uangakassaq kingumut qiviarluta aasiit uangakassaq taanna siulliuttoortaratsigu. Una siulliussinnaasuugutsigu aap ataanna ajornartorsiutigut takkuppoq taava qanoq ilillunga anigorniarsarissavara sukkut aqqutit atorlugit anigorniarsarissavara. Immaqa taanna eqqarsaatiginera annertunerusinnaavoq tamatsinni. Taamaalilluta oqinnerusumik sivikinnerusumillu aliasussinnaavagut soorunami misigissutsit tamarmik tikilluaqquneqartariaqarput aliasuttassuugut, nuannaanngittassuugut, kamattassuugut, sorpassuit misigissutaapput tamarmik. Akuerisariaqarpoq. Inuuneq manissuinnaanngilaq ilumoortumik taannaavoq. Inuuneq ammullu qummullu ingerlasarpoq. Kusanaqqissaamik inuusoqarsinnaanngilaq aamma. Inuuneq kusassarukku naggataanut imaattorsinnaavutit qanoq pisinnaajunnaartut misigalutit imminut pisariinnartoorsinnaavutit taamaammat pingaarutilerujussuuvoq imminut nassuerutigisinnaassuseqarnissaq. Ilumut. Nukannguaq illit Piitannguup oqaasianut arlaatigut ilisarsivit? Ja, aamma aka oqaasiinut ilisarsivoq soorlu kinaassutsimik taanna ujaasineq inuusuttuaraalluni ingammik eqqarsarnartorujussuugami ila kinaavunga allaat eqqariasarpara allaat soorlu inuusuttuarannguartarnermi soorlu imminut misissorluni soorlu arnagavunga, arnaasaavunga imaluunniit angutaalluarpasippunga imaluunniit tamakkukujuit. Paquminarsinnaagaluarpoq immaqa kisianni soorlu tamakku immaqa tamatta aqqusarnikuuvoq. Taavalu una soorlu misigereerikkanik imaluunniit oqariartuuteqarusunnik inunnut massakkut oqariartuuteqarfigisinnaasatsinnik soorlu uanga inuusuttuaqqanut tunnganerupput immaqa soorlu. Taava nipilersortartutut imminut isiginngikkaluarlunga kisianni taalliorneq soqutigigakku taava taanna aqqutigerusuleriasaarlugu aamma oqariartuutinnik apuussiffigisinnaasatut. Inuuneq ilumoortumik nalunaarami taamaammat arlaatigut immitsinnut oqariartuuteqarfigilluartariaqarpasikkatta. Uku inuusuttuaqqat eqqaallatsiarpatit ila oqariartorfigisarlugit. Immaqa aamma ugguuna oqariartornertut taaneqarsinnaagunarpoq. Eqqarsarfeqartartugut ila aalajangersimasumik nipilersortartut imeriuttuupput, uku taamaattuupput, qanoq oqassaaq generaliseerilluta taamatut. Illit eqqaavat aamma imigassamiussiinikuunngisaannarlutit. Qanoq kaammattuisarpit illit inuusuttunut? Uanga nammineq inuusuttuarallarama misigisattuut soorlu taannaavoq aamma inuusuttuaqqat allat imerpata imaluunniit pujortarpata taava kalinniarsarissuaatigut taava maleruutiinnalerluta akuliutiinnassavagut. Uffa immaqa nammineerluta soorlu nammineq nalunngikkaluarlugu peqqinnanngilaq imaluunniit tassunga pularusunngilara. Taava kisianni kammalaatiga naameerukku qanoq issuaanga ila, kammagiunnaassuara immaqa soorlu. Tamakkukujuit. Taava soorlu uanga una oqariartuutigerusuttuaannarpara maleruutiinnaneq inerteqqutaavoq soorlu Lima Inuan. Eqqariasaarpara tassani taalla ilaasoq. Soorlu kinaassuseqarpugut nammineq taamaammat soorlu oqartoqartarpat nipilersortartuuguit taava imeriuttuusariaqarputit imaluunniit imertarput tamarmik. Kisianni taama suna tamaat taamatut inissereersinnaanngilarput. Soorlu uanga nammineq nipilersortartutut isiginngikkaluarlunga kisianni nipilersortarpunga taava aalakunngisaannarpunga. Taamaammat soorlu namminiuvutit, namminiuvugut tamatta taamaammat eqqaamaqqissaassavarput uagut nammineq inuunerput allat isummersortippallaarnagit. Ilumut. Piitannguaq, illit imigassamik ussiinikuuit? Ilaana qassit literit nungunnikuunerpa. Maquersuaq tamakkiinngillat. Suu, uanga imeraatitut ikiarooraattut taama inuuneqarnikuuvunga. Assut. Qujasarpunga aamma tamakku aqqusaarsimagakkit imaallaat ilinniutiginikuuakka assut. Inuuninni suna aqqusaannginnerpara. Uanga ukiorparujoorujunni imerajutturlu ikiarooraattutut. Allaat ima imerusunnikuutigivunga, imerajunnikuutigivunga 5-imi ernertaaqqaaratta 32-nik ukioqarlunga. Allaanngilaq siusinaarlunga meerartaarlunga ulluinnarni imersinnaajunnaarama. Uffa 32-ersuarnik ukioqarlunga. Tassa taamatut imigassamik. Taamanikkullu qilattarnikuuvunga uummaserillunga. Ila aappagu ilikkartaratsigit soorlu aappara oqarfigaakku ukua fiisseriaqqusisut ilagilakka. Taava nuliara angissooq, isikkua naameerluni. Taava uanga qanoq misigisimasariaqarlunga taava angerlarsimasariaqarpunga taava. Taava nipangerlunga akersuuttarnikuuvunga assorsuaq. Taava eqqarsartarnikuuvunga una nuliara uanga 84-iugami taava 73-iullunga qamani nipaqanngitsorsuarmik akerartartarnikuuvunga unarsuaq inersimasunngutsiarlutoruna inersimasut imaattarami illinnguaq aniniarit. Kisianni piffissaq sivisooq qaangiuttoq taamatut eqqarsartarnera illuatungilerniarsaralugu paasileriallaralugu uanga imigassamut inersimasunngunngitsoorsimallunga. Tassa aqunneq naluara nuannaarsuaniarlugu ilaanni silaaruttarpunga soorlu imigassamik aqutsissinnaanngilanga. Kisianni nammineq nassuerutigisarpara, imigassaq suli aqunneq ilikkanngilara. Taanna torrak imminut nassuerutigisinnaaneq ila. Aki, ilinnut ikaarsaariarutta siullermik pilluarit. Ilinniagaq naammassisaqaqqammerputit. Ja. Nuummiileqqinneq qanoq ippa? Taaq. Naa, kisianni nuanneqaaq. Juullileraangat nuannersuaannarpoq nunarput. Ja. Marlunnik meeraqarputit. Aanaakkut najulerlugit qanoq ippat? Iluaqaaq. Eqqaarannguaq najugaqaratta nammineq ikaarluta tassa pulaartarput. Ja. Sumiuna atuartutit? Danmarkimi filmskolerama, Super 16-imik taaguutilik. Ja, atuarfik. Qanoq ippa? Qanoq immikkuullarissuteqarpa? Filmskoleminngaanniit tassa Den Danske Filmskole. Tassanngaanniit allaanerujussuuvoq, eller tassami. Allaanerujussuuvoq, imaattoq nammineq aqukkatsigu. Ilinniartut tamarmik 16-iulluta. Nammineq, qanoq, ilinniartitsisussagut aperalugit manngarusussinnaavit. Toqqartuisarlusi nammineq. Nammineq toqqartarlugu taavalu. Suni imaqassanersoq nammineq aalajangeratsigu. Iluarnikooqaaq. Torrak. Taava massakkut sulerivit taama Nuummi? Tassa maannakkorpiaq deltidimik Napami sulisarpunga, Nuuk Nordiskimi aaqqissuisuullunga. Tassa Nuuk Nordisk imaattoq kulturfestival. Ukiut marlukkaarlugit imaattoq. Tamaani kingullermi 17-imi ingerlanneqarpoq. Taava tulliani 19-imi. Pissanganaq. Taakku suliasi Piitannguaq illit aamma Akalu uterfigeqqissavagut. Massakkulli Kiillillit tikilerpagut. Immikkoortut 14-i takuinnariartigu. Du er nu sidst i køen. Makri, paasisaqarama. Weekendimi ila. Solveig utaqqilaarlugu. Solveig! Hej, Nami. Hej. Hallo. Hallo. Weekendimi paasisaqarama. Aan. Ila angajoqqaakka. Qallunaajorput. Sunaaffa. Meerarsiaallu. Ilimangali. Uangalu. Taava weekendimi qiarsuareerama maannakkut ajunngilanga. Måske, aap. Tigusalarpoq. Taava ilaa ataasinngormat ilaa sulinngilanga. Tassami ilaa tupaqqanermi. Taava Sporlysimut allakkama. Anaanaga, biologisk anaana ilaa nassaariga. Sumi. Thailandiminngaanniit. Japani. Indonesia. Japani. Oo. Hoyo, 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 hoyo. Taamatuunngitsoq. Karatertartunga-va? Unus, qanormaanna kisitsisartut Japanimiisut. Qanoq, naamma taata. Ichi, ni, san, go, roku, hachi, hachi, kiu, to. Naamik. Qanormita taata? Toqorernikuuvoq. Kisianni ilaa qatanngutikka amerlasoorujorujorujoq. Ataasiinnarmik meeraqaqqusaannginnami. Japanimi ataasiinnarmik meeraqaqqusaaq. Isertorlutik, qanormaa inuusimagamik. Taava amerlavallaarattagooq taava uanga imaat qanormaa. Qallunaanut imaat. Meerarsianngortissimagaatsit. Kisiannimi qujanaq imaallaat ilaa tunngarissaarlutit aamma. Ilaa. Tarnini nakersaat. Uanga, ilaa uanga meerarsiaanerlunga. Naa, ilimananngilaq. Uanga, imaat, taavami qanoq, anaana naapilerpiuk, imaluunniit? Naapereerakku. Qanoq isil-? Assut. Maanngartikkakku. Uu. Naa, ilaa anaana mikisuaraara. Mikisuaraara inequnartorujussuuvoq. Arnisaruloorpunga. Taannarami, takusarlutit, taakaniimiarpasittit. Ilaa. Aamma eqqarsarlunga. Taannaqaana. Ilaa. Kisianni qujanaq imaallaat anaana aamma naapippat. Ilaa. Ilissimi, weekendimi suisi? Uanga ulluinnakka taamaannginnaavikkami. Qanoq? Ajortikkaluttuinnaavivikkatta. Haja. Pupartullu aamma paasisimallugu sumi tamaani. Pupartuutitta. Suna paasisimallugu? Sangujoraarsimasunga. Uippim qanoq pitsoqaat. Oqaloqatigeereeratta oqarlunga utoqqakatallunga. Aamma paasisinnaassavaatit. Paasivaatit? Ajorinavianngilaat qatsertarneq ukioqaat. Suu, illimmi? Uanga weekendi ulapitsuarlunga. Maani suliffitsinni? Suu, juullimut? Aa, juullermut ajorput. Suliffik inaataannuukkama. Sooruna? Uanga taannaqami una aperigaluarama uanga naameertillunga aamma. Siulersuisut naameerpaannga allamigut nuuttoqarsimagami. Fanna oqarfigigaminga ilitsitutissimasasi. Kisianni artorsaatiginngilara. Nukittiniaannarmat. Kisiannimi kingullermi maanna oqarputit allaateqarlutit. Tassa taannami pigiga. Qanoq kinaana. Qapiitingavarali. Tassa weekend atoriarparput badmintonneriartarlutali. Angutaatitaaravit, allamik inuusunnermik nassaaravit? Arnaatitaara. Qappik, badmintonnertartut angitinik angutaaneq. Wow. Takuinnarlugu imaannartoq. Aa, utoqqatserpunga. Taavami, Fannarimi. Fannariminngaanniit anguterpalunneq. Fannariminngaanniit weekendimi nuukkama Fanna oqarfigigaminga holdkalerisimallugu. Uanga illit paasisinnaanngikkukkit. Sooruna? Tannaaliaavallaartutit. Solveig aamma. Optageqqasunut kasittortaannarniaruk. Illimmi aamma, Fannariminngaanniit mattorlutit qapiutitaarsimavutit. Fannari pigerusunngikkaanga holdkamp asannilersimalluni. Taava aniinnartariaqarlunga, arnaatitaarlunga. Illikasi piinnarlutit. Uumma pisuutinnagu illit oqarputit kingullermik. Kingullermik oqarputit. Piimmagima suaartitsinngaluarpakkit. Tamatta viliariippugut ajunngilaq. Aamma illit Fannarilertartaavit. Aammalorsuaq uanga nalinginnaanut oqaluttutornialerpunga. Fannar nalinginnaanut oqalugiaq aja. Nuannaarpallaa. Juullilerpoq. Iluamik pilaartoq uanga aamma. Aa, juullisiornitsatsinnut uanga arlaannik kiattani. Kiattaniqilerpisi? Uanga. Aa. Kisivit? Arnaati ilaasitsap aperitsawa juulli tamaasa imaat Kalaallit Nunaanni inuit siltangiaqattaarnerani uanga kiattuni aarlerissisariartarama. Illimmi sumi juullisiorniaravit? Japanimi. Juullertarami. Oo. Ila alutornaq. Oqalutsinnaavit? Suli. Uumma paasisaqarunnanngilatit. Ajunngilaq. Perlikkitilereerpakka. Kalaaliminnngussuusi. Qanoq taakku imatut atitsamakkit? Ilumoortumik. Ajussaatinnik nassassuutit. Pisariaqarpoq. Sooq? Ukkuuna klisterpornitsit. Uungalu klisterpornerlu. Aamma klisterpornerlu. Sooruna? Pinnersarlutillu qimeriaasalerlutit. Pisariaqanngilaq. Pisariaqarpoq. Sooruna? Ila uunga ilagalutit. Kiisa ersilerpunga. Naamik ajunngilaq ersissanngilatit ajussaammik nassaannassuutit. Naa. Ajussaammik nassaannassuutit imaaliorsinnaajunnaannginnamik. Ila. Ajussaammik nassassuutit. Toqqatsinngilanga. Illit sumiinniarpit? Uanga imaat. Misissorujorikkaakku immaqa ukioq manna aana Australiamiissanerlunga aana imaluunniit Dubaimi. Wow. Uanga juullisarneq ajorama. Imaat. Kisivit? Nalivara. Qapiutinga ilaarisitsappat pisitsavara. Qanoq nuann'. Nujakkaanngortinniariuk. Soo. Nalivara. Aa, nalivara tassaniiginnassanerlunga. Amigaateqarnaasakkami. Aa. Paasinngilaq. Aa, aa. Paasinarputit. Illarnanngilaq Solveig. Aa, paasinarputit. Paasinaruloorputit. Fannarimut uterniarit. Atortugut neqarnikuutigigit. Illit nalunngilat. Tamatta nalunngilarsi. Qanoq mikitiginersoq. Uanga takunikuunngilara. Maluginngilanga taava aamma illit pulaassaaq. Uanga nalinginnaanut oqaluttuunngilanga. Takunngilara. Tullissaanimut. Fannari. Tatsa. Uanga aamma pisoqalereersutornianngilanga. Nutaaq immaqa qassitiivan ukiulinngavan ujaasilluni. Uanga. Nej. Nalunngilarsi Aapil suli ilagiittut. Usimaana. Juulliseqatigiilerpisi? Usimaana illit Japanimiigilertutit. Ilagilerpi? Aa, ilagilerpaat? Naa. Illimmi sumiilerpit? Uanga oqarnianngilanga. Usimaana pupartiiteqartutit. Naa. Qimakkatta. Sooruna? Qattu. Artorsarput. Artorsanngilanga, oqitsorsioqaanga. Ai, nukittussat. Uanga aamma taamaakkusuppunga. Kammagiitta pingasuulluta. Pingasuulluta. Sullitannguagut tanna. Naa, ilaanni sullitannguagut iluatsinngitsoortaraluarlunga. Ilumoortumik. Ajortusiinnartaraluarlunga sakkortueriarlunga. Japanimiulli siorluarina, kiattunilu kiassiorluarina. Uanga nammineerumaarpunga maani nunatsinni. Fenrianisitsavarput. Atisaasivissi pilerina. Taakku arlaat piinnassavara. Suliartoqqitta. Qaa? Upaatitit. Asaqqaalaarluta maani. Ilatit ikkarliinnanngujoorpata, sarfatiinnarratilerpata. Sussuit. Innarsuit sivingajat majuarsinnaajunnaarpatigit. Sussuit. Ilami eqqarsaannartalerpata, neriuutissaarutivippata. Sussuit. Tipisiuinnalermata, nannuqaqorunnaalinnaqaaq. Najoruminassivimmata, isumaalutsitsimmata. Kiisa suppussarrattalermata, qerrussuutinngujoormata. Angakkorsarit. Angakkup sinnattortittalerlugit, kaanngartissinnaanngorpagit. Eqqarsartigit. Sulimi uummammioqassammata, ikumarissiteqqissinnaasunik. Sermigisigit. Tipisiuinnassappata, nannuqaqorunnaassammata. Nannuqaqorunnaassammata, qalipaasersuippata. Tipisiuinnalermata, nannuqaqorunnaalinnaqaaq. Najoruminassivimmata, isumaalutsitsimmata. Karsi Bingo. Aap, tassa massakkut Karsi Bingortussanngorpugut. Kinami taava ullumikkut Karsi Bingossua? Hallo. Hallo. Kinami taava oqaluppara? Marius Løvstrup, Uummannamik. Uummannamik, aap. Marius, illit Karsi Bingop ingerlaasiaa nalunngiliuk? Sinnattorisavaannarpara. Aa, takkuk. Aap, taamaappoq aallartiinnariarutta. Itsi tuulunnit. Tuumiipporlu. 250 kroner. Yes. Taava, aajuku aningaasat annaasinnaanngisatit 250 kronit. Kisianni ukua arlaanniippoq 1000 kroner. 1250 kroninngortissinnaavatit aningaasaatitit. Eqqunngitsuussagaluarukku kisianni annaasaqarnavianngilatit. Sorlermita toqqassuiuk? To. To. Imaqarpoq. Aana 1000 kroner. Torrak. Taava takuuk kingullertigut sapiissuseq imminut akilertaqattaarujussuarnikuuvoq. Uku 1250 kronit, 1500 kroninik ilasinnaavatit, taava 2750 kroner iuteqalerlutit. Uku arlaanniippoq 1500 kroner. Ingerlaqqikkusassuit? Ajunngilaq. Aap. Aap, torrak, takuuk. Taava uku kisitsisit pingasut akornanni taasiinnassagut. Immaqa. Ajunngilaq, tre. Tre. Aamma imaqarpoq. A/S. Torrak. Yes. Tassa 2750 kroner til aajuku paarivakka. Taava suli 2000 kronimik ilaqqissinnaavatit. Uku arlaanniippoq 2000 kroner. Taava 4750 kronerujorujussuuvoq aningaasarpassuit juullilertorsuaq ila. Atagu immaqaliaas. Tamaanga uninnassuit. Okay. Taava kisianni pilluaqquttoorit aajuku 2750 kroniutitit. Attavigineqarumaarputillu uku aningaasatigut nissaat pillugit. Uattaaq qujanarujussuaq. Sapaassuarsiorluarisilu. Qujanaq illillu. Qujan. Bye. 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 Tassalu unnummut karsi bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Yes. Uteqqeriarutta filmiliornerup silarsuaanut aka. Nunatsinni filmiliornerup silarsua qanoq ittuua? Nutaajuvoq tassami. Ukiut qulit filmiliortartuulluni. Galuarlunga kisianni tassami. Eqqaamavara højskolernikuullunga 2007 maanga uteqqillunga. Piareeqqallunga tassa filmiliorniarlunga. Taamanikkut filmiliortoqanngivippoq. Eqqaamasara malillugu. Taava ukiut maani taasa qaangiummat Nuummioq filmiliarineqarluni aallartippoq. Taava eqqaamanerlunngikkukku taamaagunarpoq. Taava taamanikkut KNR-imi sulilerpunga inuusuttorsiutinik suliaqarlunga. Taava Malik Kleist taamani naapikkakku. Taava aalajangertumik production tassami aallartinniarlugu. Taavami una ullumikkut filmiliortarnerup killiffia nunatsinni. Tikinniarluguna qanoq sulisoqarsimasoq taava? Ja, tassa ukiut taakku qulit ingerlanerani pisoqarnikuuvoq qaqaaq tassami. Taamani eqqaamavara filmpuljen, aningaasaliissutit. Ja. Soqarpianngitsoq. Taava maannakkut tassami qaffannikuuvoq. Taavalu aamma inuit amerlatikkiartorlutik filmiliortartut. Qujanartumik. Piitannguaq ilinnut saariarutta. Una nuannaartitsineq inoqatinik. Meeraallutillu taanna tusartuartarsimavat aamma ingerlattussaallugu. Qanoruna oqaluttuassartaqartoq? Tassa uanga ataataga oqarfiginikuuara nunarsuarmi taama aliasunik annertutigisut inoqatissat qiimmassartarniarsigit. Tassa taanna iinikuuara qanoq qamaniitittuaannarnikuuara kisianni kammalaatinnut ammasorujussuuvunga inunnut nutaanut ittoortartorujussuunikuuvunga. Sulimi ittoortarpunga kisianni tassa dramatikkimi misiliigama taamatulli qanoq piginnaanera taanna Valerius Nielsenimik marluusaleratta. Tassa taanna piginnaaneralugu paasivara. Siullermik upperinikuunngilara kisimiissinnaallunga. Kisianni massakkut Valerius sukataarneratigut tassa maanga killinnikuuvunga uanga. Aamma una pissanganermut una siullermik kukkulaarama, hjørnemi taasorakku Nanna Sandgreen taanna, Aasianni utoqqarnut agguaasartoq, isumassarsisimasoq taanna nersorniarnikuuara Nanna Sandgreen. Aa. Tassaniinnitsinni una aamma tunniussisarneq aamma eqqartullatsiarpat. Ilaannikkut aningaasarsiassatit allatorluinnaq atortarlugu. Tassa siullermik eqqarsarnikuunngilanga inoqatinnut tapiisassallunga imaluunniit ajunngitsuliortassallunga. Imatut nipituuliutiginngikkaluarlugu, taamaaliortalernikuugama massakkut. Soorlu aamma Avannaata Qimussersuaq qassimiuna pinerpa nalliuttorsiorma taanna kattuffia, nalliuttorsiorami taava Ilulissaniinnitta nalaani. Soorlu Haalip naggataarnersiorfigineqarnissaanut tunissutiginikuuara akissarsiassaraluakka taakkununnga akiliutigalugit taakkununnga tunniullunga soorlu taamakkua pisarput. Tassa massakkut eqqarsartalernikuuvunga taamatut tapiisarniarlunga soorlu aappaagummut, uanga isumaqarama nunatsinni assersuutigiinnarlugu suliffeqarfissuit, ukua ukioq manna kræftimut eqqugaasimasut ilaqutaat soorlu nuisaqattaarmata katersuiniarnermut taava isumassarsinikuunngilara, nå, ukiut tulliani uanga taakkununnga katersuiniassuunga, suliffeqarfissuit ilaat qaangissuakka, ilaat tunisisaraamik assersuutigiinnarlugu suliffeqarferujussuaq 20.000 kroner annikik uanga isumanni. Taamannarujussuaq millioninik sinneqartoortartut, taamannamineerannguaq immaqa uffa sulisuisaluunniit nuliaalu ima ukiorpassuarni sulinikuupput immaqa napparsimasoq. Taamaammat eqqarsarpunga ukioq manna tulliani katersuiniassuunga uanga suliffeqarfiit arlallit qaangerusukkaluarpakkaluunniit qanoq tunissuteqarnissaq. Assut isuma kusanartoq. Suu, qujan. Ingerlaqqinnginnitsinni unnutsumi makitaasoq Upernavimminngaanneerpoq tassaavorlu Carl Kleemann. Aap, aka ilinnut ikaarsaartariarutta. Filmiliornerup iluani arlaatigut suliaqarnissannut pilersaaruteqarpit? Ja, tassa maannakkut inuk ilisaritillugu taanna ingerlanneruara. Tassa januaarimi aamma aallakaatitassiat arfinillit aallakaatinneqartussaapput ataasinngornikkut. Taava saniatigut aamma maannakkut manuskriptilioqataavunga, filmeq meeqqanut filmiliaq. Taanna pissanganaqaaq. Sunaanersoq paasisinnaavarput immaqa? Ja. Tassa Lisbeth Valgrenilu Nuka Gotfredsenilu suleqatigalugit taakku isumassarsiaat Antala meeraanera pillugu. Tassa taanna eqqartorpallaarsinnaanngilaq. Aa, kisianni taamatut oqaannarsinnaavunga. Torrak, pissanganaq. Aap, tassa massakkut Facebookimi apeqqutisi samminialerpagut. Ukua maani issiaqatikka assilisaqatiginikuuakka, taassumalu ataani apeqquterpassuupput aamma makkua. Angusinnaasagut taakkua angujumaarpagut. Taava Aani Amalia Kuitsi aperisimavoq tamassinnut. Kikkut nuannaartorinerpaajunikuuisigit meeraallusi? Akami immaqa aallarteriarta. Uu, meeraallunga Spice Girlsikkut nuannaartorikuuakka. Sulimi aamma nuannaartorisarivakka. Ja. Illit kina nuannaartorinerunikuuit? Sporty Spice. Aa. Suu. Piitannguaq illimmi? Uanga ukua tiarpassuakkut, tiarpaasarikkut, kørekortikkut, tiarplingikkut tamakku nuannarisorujussuunikuuakka. Qanoq isigalugit nukillalaarnakujukkaluarlutik kisianni nuannersut. Aa. Suu. Nuka Ane Terkelsen, Piitannguaq. Kalaallit illarnerisaat sumut tunnganerusoraagit? Uu, asuki. Ilaanni malugisarpara, arlaanni soorlu aliikkusersuillunga, eqqortut quianartunngortinneri eqqortillutik illarnarisaraat soorlu tamakku. Taava tamassinnut aamma apeqqut. Suna nerisassanik amarinerpaavisiuk? Uu. Uanga mattak, ilalukka matta. Aa, uanga. Amarisopilussuaq. Aa. Taava. Atagu aana tamassinnut. Filmiliornermi siunissami pilersaarsinnaassagavisi filmiliorlusi? Immaqa suleqatigiinnertaa taanna eqqaanngularpara. Taamatut aperivoq Ole Brandt. Sukkitassuaa nalujuaannarpara. Eqqarsartaraluarpara, kalaallit apersortuaannarami angalagaanni DVD-lioqqissanersugut imaluunniit nammineq sanaqqusigaluarlutik. Kisianni massakkut piirini atuunnermut taava uanga eqqarsartuaannarama akilersinnaanngilaq taamatut sanagaluaruma ingerlaannaq kopiirassuaat taava pisariaqarpallaanngilaq uannut taamatut sanassallunga taava taamatut misigisarpunga pissutigalugu kopiirini atugaavallaaqimmat. Kopiirisanngikkaluarpat tuaviinnaq sanapallassinnaagaluarpoq aqagu eqqissillunga sanarilereersimassagaluarpunga immaqa. Kisianni kopiirisartoqartillugu annilaangavunga, ilaannannguit pisiariarlugit kopiirlunga siammarterneqarnissaanut. Suliaq imminut akilinnginngitsoorluni. Suliaq imminut akilinnginngitsoorluni. Taamaammat, tamakku unitsissinnaasugusigit ilaanni filmiliorsinnaagaluarpugut. Ila. Aamma una Augustinus Weberip tamassinna apeqqutaa. Ukiut tallimat qaangiuppata sussuisi, sulerisuussavisi? Uu, nalunaq. Nalunaqaaq. Kisianni ilimagivara suli filmiliortassallunga. Ukiut tallimat qaangiuppata 50-iliinissussaagama taava 50-iliinissanni immaqa pikisimassuunga, pikissuunga taamanikkussamut. Akamut apeqqut Carl Peter Olsen Motzfeldtiminngaanniit. Qaqugumitta Small Time Giants filmiliarinikuusarsi saqqummissava? Ila, qaqugumitta saqqummissavat. Immaqa kopiirisarunnaarpat tassa. Ila. Asuki. Jakob Eliassen, Piitannguaq, inuunerup naqqaniiffiani qanoq ingerlariaqqinnissaq pingaaruteqartigaa? Inoqatinnguagut ilai unittooqqasut ingerlariaqqinnissaat assut kissaatiginartarmat. Siullermik oqartariaqarpara unittoortoqanngisaannarpoq inunnik. Taamaallaat una alloriarnissamut merserusunneq piusartoq. Qamani ineriartortoqartuaannarpoq sumilluunniit inuk unittuunngisaannarpoq. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq inoqatitsinnut oqaatigissallugu aqqutissaqartuaannarpoq qanorluunniit ajornartorsiortigigaluaruit imaluunniit imminut ajornartorsiortittunngorsimaguit ila. Pissutigalugu toqqissineq nanissaajuaannarpoq, asanninnerup qimanngisaannarpaatigut tamatta. Asanninnermut peqarpugut. Taava asannittuliorutta suli asasagut aamma amerliartuinnavittussaapput, taamaammat imminut upperisariaqarpoq inuunermi taanna sunaagaluarnersoq aqqusaarsimasap anigornissaanut. Suna tamarmi anigorneqarsinnaavoq oqilisinneqarsinnaalluniluunniit, imaluunniit aamma iparaarneqarsinnaalluni. Ilumut. Margrethe Geero aperisimavoq, tamassinnut apeqqut, sunngiffimmi suut aallutaraasiit? Namminersortuulluni sunngiffik. Oqaasiunngilaq. Ja. Kisianni tassa. Immaqa filmini isiginnaartarpoq. Serianik. Netflix. Arlaat. Filmit taassuma nuannaraanngillat. Uu, amerlaqaat. Tamaasa. Uanga angerlarsimanerugunga suliffik angerlarsimaffillu tassa taakku atortarput. Taavalu una nammineq sunngiffiga tassa isiginnaartitsinermut angalanermut atoriataartarpara. Tamakkununnga. Bodil Johansen tamassinnut aamma aperisimavoq. Sumi juulli nuannernerpaaq misiginikuuisiuk? Nunatsinni. Tassami Danmarkimi ilaatigut juullisiortarnikuuvunga. Kisianni tassami. Tamaani nuannernerusarpoq. Uanga inuusuttuaraallarama immaqa attumi juulli nuannernerpaavoq. Silatangiajarlu assigiinngitsullu. Taakku nunaqarfimmi juulli sumiluunniit nuannernerpaagunarpoq, malunnarnerusuusisarami. Taanna maluginiartarpara. Una aamma apeqqut allaanerulannguaq Frederik Nikolaj aperisimavoq tamassinnut. Qanga asannileqqaarpisi? Arlassi kialassi juulliorusunnerput apeqqummi. Uanga immaqa kollegiarlunga qassi 89-imi asannileqqaarnikuuvunga. Suu. Ja. Apeqqutulli. Taava Pilu Olsvig Jørgensen una Piitannguamut apeqqutaavoq. Tusartarnikooriarakku tunuarsimaartorujussuunikuusutit, qanoq qaangerniarnikuuiuk, siunnersuisinnaavit? Tassami suli ittoortarpunga imaat qanoq imaat tunuarsimaavissunngikkaluarlunga taanna ittoorneq qanoq initut ittoortarpara kisianni Ittuunnginniarsarineq sakkunngisariaqarpoq taamaakkaani qanoq ittuaraluarluni akuuneq taavalu peqataaneq imminut upperineq, upperiniarsarineq qanoq ila. Soorlu piginnaasalerujussuugaluarlutaluunniit inuit akornanni ittoorsinnaasaratta ilaanni inuunermi allatulli peqaratta taanna nalinginnaasuuvoq immaqa tamatsinnut. Kisianni uani qaangiiniarnermi tassa imaaginnarpoq imminut upperisariaqarpunga ila qanoq tatigisariaqarpunga. Allatulli inuunermi peqarama taavalu naleqassuserput tamatta ataasiinnaagami katagaattuunnginnami ila taanna aamma qaamasariaqarpoq. Malu Lennert aperisimavoq: Kina inuunissinni sunniuteqarnerpaanikuua aamma sooq? Uanga angajoqqaakka immaqa taarusuppakka. Immikkut tamarmik, tassami assigiinngitsumik. Qanormita? Tassa. Ja, nassuiaruminaarpoq kisianni tassami. Uanga immaqa anaanaga sunniuteqarnerpaanikuuvoq taanna. Anaanaga 27-mi inuugami, ataataga 29-mi inuugami taava oqaasiuaannaavinnikuuvoq asanninneq qanoq atussagiga imaluunniit asanninneq. Assersuutigiinnarlugu meerannguullualu oqaluttarpaat asanninneq attuinertaqanngilaq, asanninneq inoqarmut oqalorujuussinngisaannarpoq soorlu tamakku. Misigisimasarpunga taassuma Arnannguup anaanama toqqammavilerluarsimagaa. Tassa apeqquterpassuit aajuku akineqanngitsut suli imaassinnaavoq piffissaqassagussi akilaarsinnaassagissi. Kisianni nuanneraluannarpoq apeqqutissinnullu qujanaq. Massakkut nipilersortunik aarsaaqqeriarta. Takanna. Tutinersiulleq apeqqutaagami. Sinaatigoorluni angummasassanut. Takusaq kingulleq apeqqutaanngilaq. Ataatigoorluni uternissamut. Tigusaqaninneq apeqqutaassuaq. Avaqqutaarlugit tikitassamut. Sikuarsimaarnera naatsorsulaagiuk. Ikaarsinnaaqqullutit. Aallartitaaqqippugut. Nassaarsiorpulluta. Tikitannguarput taattorikkami. Issilannguat tasinngorsagaa. Qanilassusermi peqangaarami. Maligassiukka siulitsigu. Sumiuuguit apeqqutanngilaq. Assigiippugut mequngujukkuit. Avinngarusimasumi siseqarnerarmatsi. Oqquiffeqarlutit. Oh, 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 oh. Aallartitaqippugut. Oh, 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 oh. Aallartitaqippugut. Oh, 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 oh. Nassarsioqqulluta. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk tre-milu makitaasoq tassaavoq Asa Egede Igalikuminngaanniit. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ersimasuni makitaanikut aningaasat pinnattaavi sorliussanersoq aamma akitsissutigilaassavagut. Siullermillu unnuk et-imi makitaanikoq Pavia Christiansen Maniitsuminngaanneersoq, illimmi taqassinnassuit? 4000 kroner. Unnuk to-milu makitaanikoq Carl Kleemann Upernavimminngaanneersoq, qassinnassuamita? 10.000 kroner. Assa. Taava tassa imaappoq Asa Egede Igalikuminngaanneersoq, illit 6000 kroninnapputit, ukulu aningaasat tigunissaat pillugit attavigineqarumaarpusi. Aap, tassa Aka aamma Piitannguaq naggasiinialerpugut, immaqa siullermik Aka illit. Anaanat Karen Maria attaviginikuuarput. Okay. Imatullu oqaluttuarpoq. Mikisorsuusoq immaqa sisamat missaanni ukioqartoq aperaara. Aka angisunngoruit sunngorusuppit? Akivaanga. Pisoorsuanngorusuppunga, tusaamasanngorlunga Hollywoodimilu najugaqarlunga. Ilinniakkaminillu naammassinnimmat oqaasia taanna eqqaavara. Aqagu Hollywoodimut nuussamaarpit? Naamik, tassa nooqqimassanngikkallarpara. Immaqa feriarumaarpunga. Aa, suu. Taamanikkummi massakkumut takorluukka allarujussuit. Piitannguaq illit. Ikinngutit aammalu aliikkusersuinermi mentorit taamatut taallugu. Valerius Nielsen imatut oqaluttuarpoq. Piitannguaq inuk ittuujuitsuunngilaq, pissuserilluni ataqqinnittuullunilu. Marluinnaallutalu paasisinnaasatsinnik ileqqoqarpugut, immitsinnut qiviarutta ikasarnerusumik qungujulangajaasalluta uumillerpasilluta qanersorluta nipiliortaaseqarpugut. Piitannguaq ileqqoq taanna sunaana? Taama. Arlaanni ilaanni qanoq pinerpa. Paaseqatigiissinnaasaratta Valeriusilu imatut qanoq ila soorlu sumi ikinngutigilikkaaraangami soorlu taamaattarput ila. Oqanngikkaluarlutik imminut paaseqatigiissinnaallutik soorlu taamatut. Piitannguaq, Valerius ilinnut qanoq isumaqarpa? Uannut kisimi isumaqanngilaq, kalaallinut isumaqaqaaq. Taanna aqqutigalugu kalaallinut tunniussimavaanga. Taama oqarani ajunnginnerup pissutigalugu Valeriusip uanga piginnaanera sikkersinnikuuaa taama oqarani immaqa. Pissutigalugu aap piginnaaneqareersimavunga taavalu uanga soqutiginninnera najoqqutaralugu Valeriusip inerisarsimavaanga taavalu sikkersillunga taama oqarani ajunnginnerup. Kalaallinut tamanut tunissutigivaanga taama oqarani iluarneruvoq. Piginnaasaq taanna tunniukkamiuk imaluunniit ammaramiuk, uannut ammartikkamiuk ila. Taamatut, taamaammat uangaannaanngitsoq aamma kalaaleqatikka Valeriusimut qujassutissaqarpugut. Aa. Ila. Aka Hansen Piitannguaq Laufesennilu. Qujanarujussuaq unnuk piffissaqarfigigatsigu tamaani isersimaqatigigatsigu, nuanneqaasi assut. Ui, uattaqi. Ilissilu isiginnaartut, tassa unnummut karsi bingoratta eqqorneqanngitsoortut 2500 kronit tulliani unnungialerutta aallakaatittussaavagut. Tullinnguuttorlu unnungiaq tassaasussaavoq ukioq manna kingulleq. Taamaammallu pinnatassat annertunaalaartussaavagut. 1717-imut SMS-erluni eqqugassat aningaasat 4000 kroner 8000-inngortussaavoq tulliilu aamma marloriaatinngortartussaallutik. Taamaattumik SMS-ersuaqattaarniarisi. Kisianni aamma unnummut tassa unnungiaq Facebookimi qupperneqarpoq, taanna unnummut 10.000-it sinnerpai likerisut, qujanarujussuaq malinnaasarassi. Kisianni tassa unnummut unnungiaq tamaanga killeqarpoq, tallimanngornersiorluarisi, sapaatip akunneraniaannarsiorluarisiuk, sapaassuarsiorluarisilu. Unnungiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnungiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.